Omu nteekateeka egi harimu okuheereza abantu amaizi g'okushukyera ebihingwa byabo n'ekigyendererwa ky'okwongyera aha musharuuro, okurinda obuhangwa bw'ensi oteeriho n'okutereeza enguuto omu bicweka ebi okureebeka ngu abantu babaasa kutunga akatare ak'ebintu byabo. Under legs we have been supporting production, we support communities in production. We guide them on what seeds to use, we give them a microfinance component which supports them in looking for seeds, but we also go ahead and, uh, and uh, put up agro-processing facilities. Kurugiirira ahari kumumanya omu nteekateeka egi eyaayetsirwe LEGS, Bagyendereire kwongyera aha ntaasya omu bahingi okurabira omu kwongyera aha misharuuro, okwongyera aha mutindo gw'ebintu ebi barikusharuura hamwe n'okuronda akatare. These projects we have sponsored and we have invested in, first and foremost we did an analysis and all these projects are talking to the needs of the population and the districts. Omuringo nigwo gumwe, Ben Kumumanya yaahiga abeebembezi ba disiturikiti zitari zimwe na zimwe eziganyiire omu nteekateeka egi Okureebeka ngu baataho oburyo bw'okureebeka ngu enteekateeka egi yaagumizamu. And we are telling them to have sustainability plans and sustainability plans can only be there if you incorporate our legs project and investment profile into the district and the national investment profile and that means when you are making plans for agro-industrialization you also put in plans for maintenance for these investments. Ebyo bikiri aho, David Siriri nawe omukozi omu nteekateeka niyo emwe yaashoboorora aha nshonga ey'amashanyarazi g'eizooba agarikumanywa nk'aga soora agu bariyo nibata omu byaro bitari bimwe na bimwe omu kicweka eki arikugira ngu bagyendereire kuhitsya ebyaro ebi amashanyarazi obwo barikutegyereza amashanyarazi aga gavumenti. Mini grid has been set up to serve the two villages about you know 100 to 120 connections. We expect that you know as businesses come in there is going to be full utilization. You know, people are going to have machines. And machines, as you know, grinding mills, you know, coffee hullers and all that, they take more energy. Omuringo nigwo gumwe, Asumpta Tibamwenda ori omuhabuzi mukuru omu nteekateeka egi naagira ngu baine amatsiko ngu enteekateeka egi eya Mini Solar Grid Power neija kuhweraho okushagika entunguuka omu byaro ebi ekya Chepatiko hamwe na Katunguru. N'obu enteekateeka egi ey'amashanyarazi g'eizooba agarikumanywa nka soora yaahikire omu byaro ebirikwingana 82, Assumpta yaahiga abarikukora omu nteekateeka egi okutamu obwira kureebeka ngu ebyaro bitari bimwe na bimwe nabyo byahikwa. Atyo nikwo kwehanangiriza abahingi okukozesa enteekateeka egi kureebeka ngu baayongyera aha ntaasya omu maka gaabo. I see this power as a propeller, as a driver for development in that little place which is very isolated, very far flung. If you already have 82 uh, connections in just one month, and out of that, 43 are businesses, out of that, five are grain stores. Let's now mobilize beyond the household so that we have power for doing something, not power for lighting. That's a major, major call. Gashakwa Justine Nyakaisiki wa Sky TV ag'enshonga omuri Fort Portal. Omu nteekateeka egi harimu okuheereza abantu amaizi g'okushukyera ebihingwa byabo n'ekigyendererwa ky'okwongyera aha musharuuro, okurinda obuhangwa bw'ensi oteeriho n'okutereeza enguuto omu bicweka ebi okureebeka ngu abantu babaasa kutunga akatare ak'ebintu byabo. Under legs we have been supporting production, we support communities in production, we guide them on what seeds to use, we give them a microfinance component which supports them in looking for seeds, but we also go ahead and, uh, and uh, put up agro-processing facilities. Kurugiirira ahari kumumanya omu nteekateeka egi eyaayetsirwe LEGS, bagyendereire kwongyera aha ntaasya omu bahingi okurabira omu kwongyera aha misharuuro, okwongyera aha mutindo gw'ebintu ebi barikusharuura hamwe n'okuronda akatare. These projects we have sponsored and we have invested in, first and foremost we did an analysis. And all these projects are talking to the needs of the population and the district. Omuringo nigwo gumwe, Ben Kumumanya yaahiga abeebembezi ba disiturikiti zitari zimwe na zimwe eziganyiire omu nteekateeka egi okureebeka ngu baataho oburyo bw'okureebeka ngu enteekateeka egi yaagumizamu. And we are telling them to have sustainability plans and sustainability plans can only be there if you incorporate our legs project and investment profile into the district and the national investment profile and that means when you are making plans for agro-industrialization you also put in plans for maintenance for these investments. Ebyo bikiri aho, David Siriri nawe omukozi omu nteekateeka niyo emwe yaashoboorora aha nshonga ey'amashanyarazi g'eizooba agarikumanywa nk'aga soora agu bariyo nibata omu byaro bitari bimwe na bimwe omu kicweka eki arikugira ngu bagyendereire kuhitsya ebyaro ebi amashanyarazi obwo barikutegyereza amashanyarazi aga gavumenti. Mini grid has been set up to serve the two villages about 100 to 120 connections. We expect that as businesses come in, there is going to be full utilization. People are going to have machines. And machines, as you know, grinding mills, coffee hullers and all that, they take more energy. Omuringo nigwo gumwe, Asumpta Tibamwenda ori omuhabuzi mukuru omu nteekateeka egi naagira ngu baine amatsiko ngu enteekateeka egi eya Mini Solar Grid Power neija kuhweraho okushagika entunguuka omu byaro ebi ekya Kyepatiko hamwe na Katunguru. N'obu enteekateeka egi ey'amashanyarazi g'eizooba agarikumanywa nka soora yaahikire omu byaro ebirikwingana 82, Assumpta yaahiga abarikukora omu nteekateeka egi okutamu obwira kureebeka ngu ebyaro bitari bimwe na bimwe nabyo byahikwa. Atyo nikwo kwehanangiriza abahingi okukozesa enteekateeka egi okureebeka ngu baayongyera aha ntaasya omu maka gaabo. I see this power as a propeller, as a driver for development in that little place which is very isolated, very far flung. If you already have 82 connections in just one month, and out of that 43 are businesses, out of that 5 are grain stores. Let's now mobilize beyond the household so that we have power for doing something, not power for lighting. That's a major, major call. Gashakwa Justine Nyakaisiki, Obwa Sky TV ag'enshonga omuri Fort Portal.